Txhais no ntag hlob. Txhais no ces yog txhais uas kuv hais koj tias mus pem toj siab ces koj thiaj li tsis nyuaj siab lawm txhais no. Ntxim hlub li nej mas tau mus poj niam mas peb tej sav kub no peb muab kiag lug rau nej li. Yog lawm, yog lawm. Hais twb tsis hais txoj no na, nyob tim Meskas teb mas tseem muaj txoj loj tshaj txhais khau cov dub no thiab. Zoo nkauj tsis dub li. Puas tau muaj tus hlub na? Yawm txiv, tsis koj rau kuv na. Yog koj na. Yuav cas paub tias koj los na hlob, nyob zoo. Ntev kawg nkaus li lawm. Cas xwb hnav khaub ncaws tej sawv kub no. Ua cas tej no los dub nciab ho tej no zoo li. Peb nyob tim ub hnav no xwb los. Saib koj cev rau kuv cev mas kuv mas txawv tshaj plaws na. Txawv rau qhov kuv nyob puag sab yus laum los ne, koj nyob sab no ces koj hnav koj tsis cas. Los ces kuv muab tos ib zaug tso, muab tsis mam tham hlob. Noj qab nyob zoo los kwv. Noj qab nyob zoo thiab kuv, kuv tsis muaj tsi thiab, ua li koj ne? Kuv ces los ces hu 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 tsis laib koj ces xav tias ntuj los nag ntshe koj muab xov tooj kaw tas ces thiaj li ya nyob hoom los ces los poob ntawm Vias Cas ces thiaj li caij nyob hoom Vias Cas los rau pem xeev no ces hnov tias teb chaws Xeev Khuam no zoo nkauj coob heev no, xav los kom koj ua kwv coj mus tham hluas nkauj thiab coj mus xyuas lawv cov ntxhais mos mos teb chaws no, khwv khwv nyiaj tau peb xyoo no, ua xas tau peb xyoo no, npaj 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 tau xyoo no nyuam qhuav laib los no xwb. Tau kawg mas hlob, tsis nyuaj li. Koj los txog ntawm peb teb chaws no lawm ces cov ntsuag xyoob nyuam qhuav tshwm no ces noj tuag nthi li mos. Tab sis mas saib koj cov ris tsho lub caij no lub caij ntuj nag thiab. Tsho no yuav puag tim Amelikas los ho. Yog ntawd mas rau li no tsis tau na, rau li no mas wb mus cov ntsuag xyoob mos mos nyob toj siab mas kev phem phem os ces yuav tau muab koj txhais khau no hloov tso. Hloov cas? Hloov rau kuv ib txhais khau toj siab. Npaj wb mus tiag. Nqa tuaj koj wb mam mus. Txhais no ntag hlob. Txhais no ces yog txhais uas kuv hais koj tias mus pem toj siab ces koj thiaj li tsis nyuaj siab lawm txhais no. Rho tau cov ntsuag mos mos. Ntxim zoo nraug thiab yom, rau no yom, rau qhov lub hau los loj thiab. Txhais no mas nyob peb teb chaws mas tsis muaj cov zoo no, muaj cov luv txij no tiam sis mas lub hau kheej no thiab mas rau mas cov neeg muaj nyiaj thiaj rau laib xwb txiv ntxawm na. Teb chaws ces nej tsis muaj cov luv no koj thiaj los ces kuv thiaj coj wb mus sim cov luv luv nyob pem toj siab tiag ces. Yog nkaus npaum koj hais ces kawg siv txhais no xwb lauj. Txhais no xwb nyob peb teb chaws no ces rau tam sim no yom. Tsam ib pliag ces dub tag ces txog luag tsis nyiam, tau rau tam sim no. Muab koj txhais koj kuv mam nqa rau koj. Muab ntim hnab ib pliag pom hluas nkauj muab kuv rau, tsam ib pliag ces hluas nkauj nim no, hluas nkauj pom. Zoo li tsis haum koj thiab kuv pab tua no rau koj soj. Txhais no mas kuv twb rau tau plaub tsib xyoos no ib tsis pua li ho txhais no khov txhais no mas naj npawb ib no yom. Koj txhais no ces zoo nraug zog tuaj thiab. Ob hnub koj mus Meskas koj tsis nqa ces kuv thov na txhais no. Pais pem no, hluas nkauj pem no. Rau zoo kawg nkaus li. Peb nyob teb chaws no twb tsis, peb nyob teb chaws tim peb twb tsis muaj cov tuaj zoo zoo no. Cov no ces cov twb tsis tau zoo heev thiab. Wb mus pem toj siab, cov hluas nkauj pem puas tau tsuav ntsuag no mas. Hais tsis koj na, cov zoo nraug plaub hau yiag txias ho, khau tawv dub li no ho, tej saw kub no mas daj rhuv li no mas, cas thiaj tsis tau peb cov no, peb coj tus niag hlaws no xwb twb tau na. Cov hluas nkauj teb chaws no tsis nyiam style li no ne. Cov koj ces yog hluas nkauj tseem tsis nyiam thiab ces hmoov tuaj kus lawm xwb ho. Tus kuv hais kom koj wb tuaj tham ces tus ntawd tiag. Tus ntawd, tus no zoo nkauj tshaj tsis muaj, tsis tau muaj neeg ua li no rau nws li na. Tus no mas yog mab nis vas no tus no. Tus muam. Zoo nkauj tsis hlub li. Puas tau muaj tus hlub na? Yawm txiv, tsis koj rau kuv na. Nrog tham dab cas tsis nkag siab kuv li. Kuv coj tus yawg hlob Nkaj Mas no los tham koj na tus muam. Tus no yog ib tug neeg muaj nyiaj sawv kub dab rhuv, khaub ncaws xam koos li no, rau khau zoo li zoo xwb. Tus yawm txiv koj cas hnav khaub ncaws txawv li na, tau pom dua li os. Tus no yog tus muaj nyiaj tshaj plaws, yog tus huam NASA tim California ntag tus no na. Peb yog neeg muaj nyiaj tus muam, tham peb cov no mej, nej yuav txiv yuav cov neeg ua xav muaj nyiaj nplua nuj li no tus muam. Ntxim hlub li nej mas tau mus poj niam mas peb tej sawv kub no peb muab kiag lug rau nej li. Yog lawm, yog lawm. Hais twb tsis hais txoj no na, nyob tim Meskas teb mas tseem muaj txoj loj tshaj txhais khau cov dub no thiab. Tsis nco qab. Muab saib koj kuv rau qhov txim thov txim. Kuv los tsis nco qab thiab. Cov phooj cov ywg sawv daws, peb daim yawg yawg kiag yawg hlob Nkaj Mas Hmoob Meskas huam NASA siv nyiaj tsis txawj tas. Peb muab clip me me li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib ua kev lom zem ua ntej tso. Peb tseem muaj daim HD yuav tawm thiab. Yog hais tias koj nyiam peb cov movie thiab no, thov pab nias qhov liab liab no rau kuv tus ua kwv thiab. Yog hais tias koj yog ib tug neeg muaj dej siab dej ntsws thiab no, thov ua tsaug ntau.